Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mau amkalata ya Paulo woyera kwa Aroma mutu 8 ndime 31 mpaka 39. Aroma mutu 8 ndime 31 mpaka 39. Nanga tsono tinganenenso chani pa zonsezi? Ngati Mulungu ali pambali yathu, angatsutsane nafe ndani? Iye sadaumire ngakhale mwana wake, koma adampereka chifukwa cha ife tonse. Atatipatsa mwana wakeyo, nanga iye nkulephera kutipatsanso zonse mwaulere? Ndani angawayimbe mlandu anthu amene Mulungu adawasankha? Mulungu mwini wake amawaona kuti ngolungama pamaso pake. Tsono palibe amene angawaweruze kuti ngopalamula. Khristu Yesu amene adafa, kaya tinene kuti amene adauka kwa akufa, amenenso ali kudzanja lamanja la Mulungu, ndiye amene akutinenera kwa Mulunguyo. Tsono ndani angatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Kodi ndi masautso, kapena zowawa, kapena mazunzo, kapena njala, kapena usiwa, kapena zoopsa, kapenanso kuphedwa? Paja Malembo akuti, chifukwa cha inu tsiku lonse akufuna kutipha, pamaso pawo tili ngati nkhosa zamene akukazipha. Koma pa zonsezi tili opambana ndithu chifukwa cha Iye amene adatikonda. Ndithu ndikudziwa mosakayika konse kuti palibe kanthu kangatilekanitse ndi chikondi chake. Ngakhale imfa kapena moyo, ngakhale angelo kapena olamulira, ngakhale zinthu zimene zilipo tsopano kapena zidzaoneke mtsogolomo, kapena zamphamvu zina zilizonse, ngakhale zakumwamba kapena zapansi, kapenanso kanthu kena kalikonse kolengedwa, sikangadzatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu chimene tili nacho mwa Khristu Yesu Ambuye athu.
Mawu a Ambuye. Nthawi itakuwa na 12 koloko masana padagwa mdima pa dziko lonse mpaka 3 koloko. Tsono nthawi ili 3 koloko Yesu adafuula kwakukulu kuti, Eloi, Eloi, lama sabakatani. Ndiye kuti, Mulungu wanga, mwandisiyiranji. Atamva mawuwo, ena amene adayimirira pamenepo adati, tamverani, akuyitana Eliya. Motero, wina adathamanga nakavika chinkhupule mvinyo wosasa, nkuchitsomeka ku bango nampatsira kuti amwe. Anzakewo adati, tayima, tione ngati Eliyayo abweredi kudzamtsitsa. Koma Yesu adafuula kwakukulu natsirizika. Chinsalu chotchinga chija cha nyumba ya Mulungu chidang'ambika pakati mpakati, kuyambira pamwamba mpaka pansi. Mkulu wa asilikali
amene adayimirira pomwepo kuyang'anana naye ataona kuti Yesu watsirizika akufuula chotero adati, ndithudi munthuyu adalidi mwana wa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.